Нымӕтцӕгъдыны рагон технологитӕ, стӕй нымӕтӕй алыхуызон дзауматӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ ныр базонӕн ис Дзӕуджыхъӕуы. Ам байгом аивадон иугонд Дом войлока, зӕгъгӕ. Хи къухӕй скӕнӕн ис гауызтӕ, дзаумӕттӕ, суанг ма къахыдарӕс дӕр. Ӕрмадзы бацархайын у алкӕй бон дӕр, уыимӕ ахуыртӕ сты лӕвар. Цымыдисаг аивадон иугонды тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Къуымбилӕй нымӕтын худ сахаты ӕмгъуыдӕй къаддӕрмӕ скӕнын, нымӕт цӕгъдын рагон технологийы руаджы ацы хъуыддагӕн бахъӕуы къаддӕр рӕстӕг. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр дзы пайда кодтой, ныр та ацы технологийы сног кодтой Дом войлока Осетии, зӕгъгӕ, аивадон иугонды. Скифский олень всем известный, вот наши орнаменты, все это можно будет реализовывать. Собственно говоря, это уже вот сувенирная продукция. Гауызтӕ, дзаумӕттӕ, къахыдарӕс ныр ӕппӕт ацы гӕрзтӕ хи къухӕй кӕныныл сахуыр уӕвӕн ис нымӕты хӕдзары. Ам фенӕн ис цӕттӕ конд дзауматӕ дӕр. Уыимӕ ма республикӕйы дӕсныты куыстытӕй ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыдон. Зӕгъӕм, компани «Орион», Уым ныр 35 азӕй фылдӕр сӕхӕдӕг кӕнынц къухӕйгонд дзауматӕ. Это и медные изделия Руслана Калухова, уникальный мастер, который работает выколоткой. То есть таких мастеров вот на пальцах одной руки можно во всей России посчитать. Проекты концепци зыны алырдыгӕй. Интерьеры, скульптурӕты, къамты зонӕйы, суанг ма сӕ люстрӕтӕ дӕр нымӕтӕй конд сты. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы арт-проекты райрӕзт къухы бафтыд президенты грантты фонды руаджы. Ног бӕстыхайы та сӕ гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Нымӕтыл бакусын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц республикӕйы рӕзы. Они вложили сюда и внимание, и заботу, и самое главное средства. Без фонда президентских грантов войлоковаляние бы не возродили. Масса людей, то есть вот в таком основном нашем составе войлоковаляльщиц, ново свежеобученных, кто вместе с нами возрождал непосредственно войлоковаляние, это ну, где-нибудь порядка человек 120. Вот, соответственно, 120 человек имеет дополнительный заработок. Аивадон иугонд сӕ размӕ ӕвӕры стыр нысантӕ. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц официалон ӕгъдауӕй байгом уӕвынмӕ. Уый фӕстӕ куыст ноджы фӕфылдӕр уыдзӕн. Будет проведен, будут проводиться конкурсы и будут привлекаться именитые, серьезные художники по шерсти. Это то, что мне самой интересно, поскольку валять мы можем все, что угодно. Но мы планируем привлечь сюда очень серьезных художников по войлоковалянию, потому что это на самом деле может выглядеть и как утонченное, необычное совершенно вот искусство прикладное, то, чего пока еще в Осетии не видели точно. Ацы ӕрмадз ӕрмӕст сфӕлдыстадон нӕу. Дунейы фыццаг куыстуат у, йӕ архайд ӕхсӕвӕй-бонӕй сайты кӕмӕн ӕвдисынц. Ахӕм хуызы нӕ традицитӕ ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕнын цымыдис кӕны ӕрмӕст республикӕйы цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма йӕ уазджыты дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Хъодзаты Валерия, Ирыстоны хабӕрттӕ.